Для мене є дуже атрактивне. Хочу вам щось специфічне. Наше мексиканське... Хіба со ладні, ладніше. Напевно, со інне. Барше важніє і інакше виглядаю. Была милость, так, на песело взяне. Я был вам моле. Звадища стере лата, звадища тше, правда не памятам. И я не имел вам брода в том моменте. To na pewno nie była miłość od pierwszego wejrzenia. Ale pokochałem ją później. Mojemu ojcu się bardzo podoba. Był tu, poznaliście się i on ją bardzo lubi. Na pewno dużo bardziej niż moja matka. Wiedziała mnie w różnych stanach. Sensliwego. Smutnego, pijanego, kilka razy. Jaka była pogoda, kiedy ją poznałem? Pamiętam dokładnie. Chyba padał deszcz. Na pewno było zimno, bo była jesień. Jesteśmy razem już 5 lat. Na początku było trudne, bardzo trudne, bo ona była trudna i zimna, o, zimna też była, ale na szczęście zmieniła. A teraz też nie wiem. Kiedy wracam do Hiszpanii, tylko myślę o niej wieczorami. A reszta dnia wcale mnie nie brakuje. Ona jest bardzo erotyczna. Najerotyczna rzecz chyba... Nie wiem. Zawsze uwielbiałem jej... Twarz, kiedy staje, albo jej światło, czy chyba to jest, o, jej zapach. Cholera, ona... Moja matka mówi, że jest brzydka i nie lubi jej. Ona woli, żebym wracał do Meksyku. Nie jest zadowolona, że nią jestem. Jest kilka rzeczy w niej, które wkurzają mnie. Czasami jest smutna, nieprzewidywalna. Albo zostawia mnie samego, ze sobą. Nie ma żadnej reguły na to. Raz jest taka, raz inna. Jak to porównywać? Niemożliwe. Bo ona jest po prostu jedyna na świecie. Będę z nią na zawsze? Vaya preguntita, ¿qué me haces, eh? Tego jeszcze nie wiem na 100%. Kocham ją. I
będzie ze mną na zawsze. Albo nie? I chyba ten miłość jest na zawsze. Moje poprzednie były zupełnie inne niż ona. Ona jest na pewno dużo ciekawsza niż poprzednie. Ma więcej do zaoferowania. Jeden z... widziałem ją w różnych stanach. Smutną, brudną. Nie wiem, kiedy dokładnie się w niej zakochałem. To takie było stopniowe. Poquito a poco me fui enamorando de ella. Ona jest dla mnie idealna, perfekta.